Qujasaarisoqattaarta. Qujasaarisoqattaarta. Ima ataaseq qujasaarisoq taava sinneri illarnerussaaq. Illarnerussaaq qeqqeqqinnaarlutik ima illartoortoq ima taava tullinnguusoq. Illit, qaa illit. Qaa illit, illit oqaqqaarputit. Uanga, uanga, aju, illimmi oqaqqaarputit. Illimmi oqaqqaaravit. Taava uagut illarnaveersaassaagut. Ja. Illarnaveersaat. Tassani, tassani. Taava tunoqqaartarpugut. Tunoqqaartarpugut. Aallartillugu oqassaatit, aallartippunga. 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 Illarpoq, illarpoq. Aallartippit? Tunoriarlutit. Tunoriarlutit. Aallartippunga. Ja. Kuinassaarisaarnanni. Aallartippunga. Hej, ukorsi. Illarsaarutut. Takussaas imaat, ammalortuaqqani, Aatami ilikkarnikuuara. Suna? Una nerrivik ikunga ima, nerisassat. Ilaallu. Nerisassat. Takussaassi nukatis nerinai naammanngitsooqinerput. Suliorniarfinna. Ammalortuaqqat. Mammalortuaqqat. Ammalortuaqqat. Aata, niartiginikuusa. Puuguttami tigusila. Ja. Marluk. Puuguttami marluk. Nukatta, takussa. Ilikkarusuppisiuk? Qanutaamikkit. Imaattarput. Akulerullugu imannak. Assigisassat. Ilaqqilaarlunga. Amerlasoorpassuarnissaq. Ilaqqilaarlugit amerlanerussapput. Amerlanerussapput. Taava. Qanormaa. Pupunneq. Punneq. Pupunneq. Punneq immaqa affaata missa. Taava. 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 Kakaavi alussaateeqqamut. Qassittuarmi, qassimma, ata qanormaa oqarpa? Ajunngilaq, imannak. Kuinaqikki. Naamik. Imamarnaq. Mamartoq. Alussaateqqa pingasut imaluunniit sisamat, sisamat. Tassa. Mamaruttoq. Sisamat. Taava, sioraasat. Taava sioraasat. Qanormaa. Ualulaq, qanormaa. Ualulaq. Naa, sioraasat aamma. Amerlasoorujussuit. Ja, tamaasa kuinnakkit, ila tamaasa kuinnassigaluarami ila. Aammalu ila. Aammalu. Aammalu, qaqortuinnanngorlugu ajunngilaq. Suli, suli, suli. Aput. Ja. Allaanngilaq aput. Aammivik. Mamarnerussap. Ja. Ataaserlu, ataaserlu, ataaserlu. Ataaserlu. Taava. Taava sulerluit. Taava, taava, ata kaffiita alussaatera, immaqa qassimmaanna. Sussa taakkua. Sussa taakkua. Immaqa. Uuma taama. Uuma inerpa takussaas mamartoq. Taama ikitsi. Ima, ajunngilaq kaffi. Taava, kia, kia, uanga, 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 uanga. Uanga saaliaqutiqarpunga. Ajunngilaq uanga, uanga, ajunngilaq uanga, aalatiinnassavara. Illimmiuna aamma. Uanga aalatertussaagaluarpara. Assassuarmi. Ajunngilaq. Takussa. Kakaavileqqillugu. Sioraasaleqqillugu. Sioraasaleqqillugu. Kakaavi, kakaavi, kakaavi. Mama. Ilissi peqqumilaat suangaana. Nammineerlutik ammalortunnguleroq. Pappa. Ammalortuliortussaagavit. Ammalortuliussaagut. Uanga imaattorlanga. Taava ukuleqqittussaassappat. Ila. Aa, issiniassaleqqilluit. Ilumut takusinnaavara. Immaalaannguaq. Assut kuniulaarlakka. Susunnittorsuit ukua. Tipige. Kaffitaajuk immaqa taakakkuisorami. Aa, nukakkunaa neriinnaleqaat. Nivi, ukua kakaavimmi ima naamik, ukuninnga kueralaassavatit, tamaasa. Ia. Tamaasa. Tamaasa. Aamma uku. Aamma marluk. Ia, una atussagaluarpara ila uanga. Qanoq amerlatigisunik? Tamaasa! Tassa. Nissinerilaat. Nissi. Tassa naamik aamma. Aa, naalanngiarti. Aappaa, aappaa, juullornanngilaq naalanngiinnarussi. Aappaa, aappaa, tassa. Sinneri pilakka. Uanga sinneri pisussaavakka ila, anginniat. Nivi. Toqqussavat sanaqqilerutta atorniassavagut. Immaqa punnermi ilaqqilaarlugu. Nauna. Ila assassuapinni. Una. Mamarpa. Siuaasaleqqiliassappunga. Suu, siuaasalikkuttoorlugit. Siuaasaliorujussuuvoq. Siuaasalikkuttoorlugit. Immaqa naamaqaat sulilaaq. Taffarlu. Uumma, uumma. Tassa. Naalangaarniaruk. Imaat. Issi. Ai, no. Nuka paarilaarniaruk naalanngippallaalaqaaq. Naalanngikkunnaarniartagoq. Tassami oqarpugut. Punnermut allaat neriniarsarai. Tassa una uanga. Punnup uanga. Qaqugu inersuaq. Qaqugu. Sanaqqinniassaaq taava immaqa ammalortuliorsinnaanngulerpugut. Issiniassaleqqilaarlugu. Aa, issiniassaleqqilaarlugu. Ilumut. Masattuinnaq. Una misiligutigissavat. Taakku imaaliortassavarsi. Uanga oqattaarlara ila taanna, taanna. Ila, ila, ila. Uatsila, inilaariarlugit. Nuka. Oqattaassavarput. Ila ualula. Tassa. Ammalorunnaarpoq. Ammalussaqqissut sumi sanasassigaluarputit? Tamatta ammalortuliorusutut, ammalortuliorsinnaarput. Maannakkut. Massakkut. Taakkuugaluarput. Kakapaarissavatit. Aappi. Uanga ammalortuliortunga. Ammalortunngartarpat? Ammalortuliortungaasiit una, ila, ila, ila. Ila, ila, ila. Nuka. Taava uanga kaavitittarlunga. Ila. Kaavitittarlunga. Aa, assakka ajortittarlunga. Nissi iluamik. Suu, iluamik. Ammalortunngortillugit. Kuka imatut. Ja. Kuka uku imaattuleqqilaartigu immannguaq. Immaqaana. Ammalortuaqqissaarpa, ammalortuliullaqqissuataartunga ila. Ila. Ammalunngilarluunniit. Ilummut. Immaqa. Ajorpa. Mama. Immaqa kaffisunnik. Ja. Mamaannarput ila. Usseriakkit. Qaa ammalortuliorpisi? Uanga. Anissi. Aamma aina. Uanga kaavititsiartuugama. Ilaa, qanuaruassavaa ajortikkunnaarsimapput. Aa, ilissilu. Neriinnarput aasiit ukua, takkuaana. Aa, Nuka imaattoq tigusimavaat taakku paareqqusakka. Nissi paariniaruk Nuka. Uanga ammalortuliorama. Ammalortulioqataaniaruk neriinnarnik. Aamma aina. Aamma aina ammalortuliortuusimammat. Uku ammalortunngorsinnaajunnaarput. Issingiassaqarnermut. Uani puuttami qassinuku ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Arfineq-marluk. Ja. Kusanaq ila. Taava una sinalaarlugu. Arfineq-marlunngorippavut. Taava amerla ila. Ja. Suli amerlanerusinnaapput. Aa, ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Ataaseq iliat marluk peqanngillat. Tassaasiit Nuka. Uanga taakaniinnikuunngilanga. Nissi. Uanga nerinikuunngilanga. Qungujuppoq. Aa, Nissi. Isikasiaasiit. Isikasiit. Nerisimaavoq. Nerisimaavoq. Ooqattaagaarani atsarpiaq tastai. Naak. Aa, tassa uanngaanniit. Naak, Nuka, Nuka immaqa. Nukaasit. Nuka. Taakku ilaatigut aamma kisikkisut. Nuka taama. Uanga takuaa kisikkisut. Akikaatut. Tigusimagaluarit takusimassuarsi. Kiam tigusimassavat, immaqa illit tigusimassavatit. Sanaqqippallaaq. Kisianni oqummerseqqissanngilassi nungoqinnerput. Ja, uanga kisittassavakka uani. Uanga kisittassavakka. Arfineq-pingasut. Qulingiluanngorput. Qulingiluanngorput. Taava aamma kina sanava? Aina. Uunga. Aamma. Aamma Anna. Anna. Taava una imaattoq, ataaseq, marluk, pingasut, sisamat, tallimat. Marlunnik aamma amigaqqippoq. Aa! Kia. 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 Aa, una aasiit uanngaanniit tigusaara. Illit, illit, illit qaninneruvutit. Nissi, illit qaninneruvutit. Immaqa Nivi nammineq. Naa. Uffami. Uffami. Tassa Nivi qaninneruvutit. Aamma. Akamuk immaqa. Naa, tamatta imaattoq. Imaattoq. Naa, Nivinngup immaqa nammineq. Soqanngilaq. Ataasinnguamik. Naamik. Naamik. Aamma tillinuk immaqa nerisimagatik nerisaqartarigit. Neriumaannaavittuut. Uku uani ilalaartigit. Sananngillat. Qaa, ukua imaattoqqilaartigu. Qaa, sananiarit. Sananiarit. Ilalaartigu ukua qaqortut. Uanga ilalakka. Kiisa apeqqajunnaalerput. Nissiunut tamussertartoq. Naamik. Issinoq immaqa nerinngitsut. Aajunngilaq tamaat iisimavat. Naa. Tamakkerlugu nerisimavarsi. Qanoq aamma. Juullilerma, amerama, qilanaartoq nissittavarmi. Juullilerma, amerama, qilanaartoq nissittavarmi. Igalaali ikiterput naleruutit qaammarivissut. Igalaali ikiterput naleruutit qaammarivissut. Unnulerma, taarsererma, illalerput nissittavarmi. Unnulerma, taarsererma, illalerput.